King vulture atau herring raja merupakan burung pemakan bangkai terbesar di Amerika Selatan dan Tengah, mempunyai daya tarik unik. Dengan panjang sayap hingga 2 meter dan warna cerah, mereka mendominasi ekosistemnya. Kepala dan leher botaknya membantu menjaga kebersihan saat makan bangkai. Burung ini memiliki penglihatan tajam dan sering mengusir burung lain dari sumber makanan. Uniknya, mereka mendinginkan tubuh dengan kotorannya yang mengandung antiseptik alami. Suku Maya bahkan menyebut burung ini sebagai pembawa pesan antara manusia dan dewa, memperkuat status mereka sebagai raja di alam liar.